Non, mé fé pa non pli konm in bann instrié déor. Ah oui, kalkil sa konm in lo sikré, i tourn dé kou, i anval. Na bonpé la fine tranglé èk sa. Ah oui, mi la bien konpri. Mi la bien konpri, mi la bien, la pa sa, kouyon, di aou pèz dési, pèz atèr, kou sa rod balans. Hein ? Eh, moi, i en a espéré, toi, i en a connaître où se trouvait la roue. Espèr, asèt kor i vien la. Eh, na in pé, i mont dalé o fourné, i vé tout konèt. I di, dites-moi, mon brave, les habitants de Saint-Denis s'appellent les Dionysiens. Les habitants du Tampon s'appellent les Tamponnais. Mais comment s'appellent les habitants de Cilaos ? Ah ben, di, mésyé, vi koné pa, koté Cilaos la, na in pé i apèl Paris, in pé i apèl Dijoux.